on yksi kohta, mille sarnast sä kunagi varem näinud ei ole. Koht, kus ööd on alati valged ja taevas sinine. Koht, kus sõpradega lõõgastada jäin täiesti vabalt tunda. Koht, kus elad oma elu muretult, et seda lõputult nautida. Kaardilt sa seda paika ei leia, aga hea õnnekorral võid sinna siiski sattuda. Viru Valge, elav legend.